thỏa nan kiam na pham kim nei kan tum chuan o tu na kan ram din hun hi don ve la lung a oi ne mo ram lei lung le mi pui zong zong hi tang kan ni em en ka soi thei lo zo ram hi kan ram ma ni o zo ram o kan zo ram o zo ram kang ai lu te i chung a nam ze tin reng te lung rua la kan in sui kho min in na thi pui riat lo na thim hi them kyang la lung rua la hi ram le nam tan him na kul pui be ra lo ni e lung rua la hi ram le nam tan him na kul pui be ra lo ni e o zo ra mi pin na le tia mi thu rup chu quang chua gro mi ve la ham ze rang kara i chi quang te roi chuak la kan ram moi tak i zo ram ta na quang chu rin ro rel na khol ma zam lo la kan vô tang che o zo ram o kan zo ram o zo ram ka ngai lu te i chung a nam ze tin reng te lung rua la kan in sui kho min in na thi pui riat lo na thim hi them kyang la lung rua la hi ram le nam tan him na kul pui be ra lo ni e o zo ra mi sang ze la ke adin chwa be kan tum ta tu na i ro pui na let sang som thum min an ron the mang che kan pi pu ro kan ram moi tak ti choi sang la i ne na puan sa la i lu lo thin san mai ro o zo ram o kan zo ram o zo ram ka ngai lu te i chung a nam ze tin reng te lung rua da kan in sui kho min in na ti pui riat lo na thim hi them kyang la lung rua na hi ram le nam tan kim na kul pui be ra lo ni e ram le na ma din chwa nan kiam na pham kim nei kan tum chuan o tu na kan ram din hun hi don ve la lung a oi ne mo ram lei lung le mi pui zong zong hi tang kan ni em en ka soi thei lo zo ram hi kan ram ma ni o zo ram o kan zo ram o zo ram kang ai lu te i chung a nam ze tin reng te lung rua la kan in sui kho min in na thi pui riat lo na thim hi them kyang la lung rua la hi ram le nam tan him na kul pui be ra lo ni e lung rua la hi ram le nam tan him na kul pui be ra lo ni e Its guidance, hope, and the aspirations of the Mizo people. It signifies the direction and light that the MNF aims to provide to the community. These symbols, combined with the colors and elements of the flag, encapsulate the essence and values of the Mizo National Front. The Mizo National Front, MNF, is a nationalist political organization. The MNF initially emerged as a nationalist movement
advocating for the rights, autonomy, and identity of the Mizo people. If you need more detailed information or specific historical context about the MNF, feel free to ask.